pē ʻetau ako Tohi Tapu, tau ako mei he folofola fakauike, tokonia e kau malanga, tokonia e kau akonaki, kae ʻumaʻā kitautolu tau manako maʻu pē ke fanongo ki he folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki. But before we begin, remember to subscribe to our YouTube channel by clicking on the subscribe button below and follow us on our social media platforms, Facebook and Instagram, for daily devotion and more. Links are in the description box below. Ko e folofola ʻoku toʻo mai ke fai ai ʻetau ako Tohi Tapu ʻi he ʻaho ni, pe fakatefito ai ʻetau tokonia e kau malanga ʻi he ʻaho ni, ko e folofola ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi hono hiki tohi ʻe Sione, vahe 6, pea ko e veesi 56 ki he veesi 69. Sione vahe 6, veesi 56 ki he veesi 69. Fakatokangaʻi atu heʻetau ngaahi vitiō kimuʻa, talu eni ʻetau fononga mai pē he kosipeli hono hiki tohi ʻe Sione he vahe 6, fononga mai he ngaahi veesi takitaha. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahino pe tokonia kitautolu, ka e meʻa tēpū hangē ko e kiʻi konga veesi pē ko eni, veesi 56 mo e veesi 69, ke haʻo fili haʻo veesi malanga, tokoni atu kiate kimoutolu te mou fai ha ngaahi malanga, pe fai ha ngaahi akonaki, fai ha ngaahi fakafāmili, pe ko ha taki ha ngaahi kalasi ʻaho, pe ko e hā pē ha ngaahi fatongia fakalotu, ʻe tokoni ʻetau kiʻi ako Tohi Tapu fakauike ko eni kiate kitautolu kotoa pē. Kae ʻumaʻā, hangē ko e fakatalanoa ʻoku faʻa fai maʻu pē heʻetau ako Tohi Tapu, meʻa tēpū ke ako ke fakamālohi hotau laumālie, ko e ʻuhinga ko e fononga pilikimi ʻoku tau fai mei taimi ke tau aʻu ʻi ʻitāniti ʻoku tau fononga ki ai. Sione vahe 6, pea ko e veesi 56 ki he veesi 69. Kimuʻa pea tau fononga he ngaahi veesi takitaha hangē ʻoku tau anga maheni ki ai, tau fononga he ngaahi veesi, fai ʻetau ngaahi fakaʻuhinga, reflection and applications, te u lava ke fakamāʻopoʻopo, tau fakatau mai leva kiate kitautolu, ko e hā e akonaki kiate kitautolu ʻa e folofola ʻi he kuonga ʻo Sīsū mo e kuonga ʻo e Fuakava Foʻou, kiate kitautolu he senituli 21. Kiate kitautolu he ngaahi ʻaho ni ʻoku tau fononga he moʻui ʻa e Kalisitiane he ngaahi ʻaho ni, ʻo tau ʻamanaki atu ki he fakamaau ʻa e māmani ko eni, pea mo e maʻu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kimuʻa ke tau talanoa he ngaahi veesi takitaha, ʻoku ou fakaʻamu ke fakatoka pē ʻa e foʻi vahe kakato, vahe 6 kakato, pea mo hono ngaahi veesi. ʻAonga pē kiate kitautolu. Veesi ʻuluaki ki he veesi 15 te ke toki foki ʻo lau mei muʻa. Foki hangē ko ʻetau fakatalanoa ki ai heʻetau ngaahi ako malanga, pau pē ke ke fili ha ngaahi veesi malanga ʻi loto he veesi 56 ki he 69, pau ke ke lau kotoa e foʻi vahe. Lau mai e vahe 5, lau e vahe 6, lau e vahe 7, te ke lava leva ʻo ʻiloʻi, manatuʻi he ko e kiʻi foʻi veesi ʻoku nofo ia he pupunga talanoa. Ko e veesi ʻoku nofo ia ʻi he vahe. ʻA ia ko e vahe 6 ʻa Sione. Pea ko e vahe 6 ʻa Sione ʻoku nofo ia ʻi he tohi kosipeli hono hiki tohi ʻe Sione. Sione leva ʻoku nofo leva ia he faaʻi kosipeli. Faaʻi kosipeli ʻoku nofo ia he Fuakava Foʻou. Pea ko e Fuakava Foʻou ʻoku nofo ia he Tohi Tapu. ʻA ia ko e ngaahi mohenga kehekehe, ngaahi context kehekehe kuo pau ke te alasi, pau ke te fononga ki ai, fai ai ʻete fakaʻuhinga, ke fakalanga mei ai e tefito ʻo ʻete kiʻi veesi malanga mo ha fekau fakaʻamu ke fakaaʻu ki he siasi ʻoku te malanga ki ai. Kae ki he veesi ʻuluaki ki he veesi 15 ʻo e vahe 6, ʻoku ou tui ke meaʻi pē ʻo lave, ko e talanoa ia e fafanga e toko 5000. Talanoa ia e fafanga e toko 5000. Hili ko ia pea fekau ʻe Sīsū e kau ako ke nau kolosi ki he kauvai ʻe taha he tahi Kāleli, nau kolosi kauvai ʻe taha, matamata ko Kāpaneume ia. ʻA ia ko e veesi 16 ia ki he veesi 21. Veesi ʻuluaki ki he veesi 15 ʻo e vahe 6, talanoa ia hono fafanga e toko 5000. Veesi 16 ki he veesi 21, talanoa ia hāʻele atu ʻa Sīsū. Manatuʻi hangē ko e fakatalanoa, talaange ʻe Sīsū, mou ō ki he kauvai ʻe taha. Pea ko e lolotonga ko ē ʻenau fononga ʻi he tahi Kāleli, naʻe ʻafioʻi ʻe he ʻEiki ʻoku nau faingataʻaʻia, pea talamai naʻe hāʻele ʻa Sīsū ʻi he fukahi vahi ke fakahaofi, ke ʻave ke fakataufonua ʻa e fononga kuo fai ʻe he kau ako. Hoko mai leva ki he veesi 22, veesi 22 e vahe 6, ʻalu ai pē ki he veesi 59, ko e talanoa ia e mā ʻo e moʻui. Ko e talanoa ia hono folofola tonu ʻa Sīsū, ko au ia ʻa e mā ʻo e moʻui. Matamata ko e talanoa ko eni kuo nau aʻu ki he kauvai ʻe taha ki Kāpaneume, ʻo fai ai e talanoa ko eni, fai ai e fekihiaki ʻa Sīsū mo e kau Fālesi, mo e kau sikalaipe, mo e haʻa Siu, ʻa e kakai ko eni naʻa nau tulituli atu ke nau ō ʻo kumi pe ko fē ʻa Sīsū, pea nau ō ʻo maʻu ki Kāpaneume. ʻA ia ko e veesi 22 ia ki he veesi 59. Veesi 60 leva ki he veesi 71, pe ko e ʻosi ia ʻo e veesi ʻo e vahe 6 kātoa, talanoa ki Kāpaneume pē, matamata ko e falelotu ʻo Kāpaneume. Ko e talanoa ia ki he folofola siʻi fakamahino ʻe Sīsū ki he kau ako, pea mo e kakai kotoa ko eni naʻe lauta ʻi he falelotu Kāpaneume, talaange ʻe Sīsū, Ko au ʻa e moʻui taʻengata. Ē, ko e folofola ko ia ia, ko e lea ʻa Pita. Talaange ʻe Sīsū, ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke mou ō ai, naʻe mātuku atu foki e fuʻu kakai ia ʻi he ngaahi folofola ʻa Sīsū ke keina hoku kakano mo inu hoku toto, pehē tokua ʻoku ngali vale pea fakamā, pea mātuku pea te ka ʻe Sīsū. Kau ako, ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke mou fononga ai mo moutolu, talaange, ʻikai, talaange ʻe Pita ia, veesi 68. ʻOku ʻikai ke mau ʻalu, ko koe ʻoku ʻi ai ʻa e moʻui taʻengata, ko koe ia ʻa e mā ʻo e moʻui. ʻIkai ke, ʻa ia ko e veesi 60 ia ki he veesi 71, talanoa ai ko Sīsū pē ʻa e moʻui taʻengata. Ka manatuʻi veesi 22 meimei ko e uho pē ia ʻo e talanoa kakato e vahe 6 kakato Kosipeli ʻa hono hiki tohi ʻe Sione, ko e talanoa ia ʻa e mā ʻo e moʻui. Ko e talanoa ʻa e mā ʻoku ʻalu hifo mei he langi. Ko ia ʻoku ne keina e mā ko ē mo inu ʻa e toto ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tapu pea mo ia, ko ia ia te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Heʻikai pē te tau maʻu ʻe tautolu e moʻui taʻengata ʻo kapau heʻikai ke tau kai mei he mā ʻo e moʻui, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae kehe ko e veesi 56 ki he veesi 69. Tau laulau pē ngaahi veesi. Veesi 56 ki he veesi 59, pehē hono fakalea. Ko ia ʻoku ne keina, manatuʻi hangē ko e fakatalanoa, falelotu ʻi Kāpaneume. Hoko atu pē eni e veipā ʻa Sīsū pea mo e haʻa Siu. Heʻenau ʻeke atu, te mau ala fēfē ke mau keina ho sino, ʻa ia ko e fakakaukau fakaekakano, ʻikai ke ʻomai ia mo e fakakaukau fakalaumālie, fakaekakano, te mau lava fēfē, ʻoku tapu ia ʻa e kai tangata, hūfanga he fakatapu, ē? ʻIkai ke feinga ʻa Sīsū ke fakamahino, ke hoko pē eni ʻenau veipā ko ia. Folofola ʻa Sīsū, veesi 56 ki he veesi 59. Ko ia ʻoku ne keina hoku kakano mo inu hoku toto, ʻoku ne nofo maʻu ʻiate au, mo au ʻiate ia. Hangē ʻa ʻene fekau au ʻe he Tamai ʻoku moʻui, mo ʻeku moʻui ʻaʻaku koeʻuhi ko e Tamai, pehē ko ia ʻoku ne keina au, ʻe maʻu foki ʻa e tokotaha ko ia koeʻuhi ko au. Veesi 58. Ko eni ia ʻa e mā naʻe ʻalu hifo mei he langi. Talaʻehai ʻoku hangē ko e kai ʻa homou ngaahi kui pea nau mate pē. Ko ia ʻoku ne keina e mā ko eni te ne moʻui ʻo taʻengata. Veesi 59. Ko e ngaahi lea ko ia naʻa ne fai ʻi haʻane faiako ʻi ha falelotu ʻi Kāpaneume. Hangē ko ʻetau fakatalanoa ki ai ʻanenai. Veesi 56 ki he veesi 69, talanoa eni matamata ko e falelotu ʻi Kāpaneume. Fai ai ʻa e fetalanoaʻaki ko eni. Kae kehe, veesi 56 ki he veesi 58, kei nofo pē feinga ʻa Sīsū ke mahino. Ko ia ʻoku ne keina hoku kakano, mo inu hoku toto. ʻOku ou nofo maʻu ia, ʻoku nofo maʻu ʻa e tokotaha ko ia ʻiate au, pea mo au ʻi he tokotaha ko ia. Ē? Ko e meʻa mahuʻinga fakaʻamu ʻa Sīsū, manatuʻi ko e ngaahi veesi kimuʻa ʻo e vahe 6, ʻoku fakamahino ai ʻe Sīsū, ʻa e ko e haʻu ki he ʻEiki, ko e haʻu ia ʻi he fekau ʻa e Tamai. ʻA ia ko e ʻuhinga ko e talanoa pē ʻa Sīsū ia fekauʻaki mo e Tamai, fekauʻaki mo e Tamai, ʻa ia ko e talanoa laumālie. Ē, talanoa fakalaumālie, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ke talanoa e kakano. Pea ko e manatuʻi ko e uho ia ʻo e kosipeli ko eni naʻe hiki tohi ʻe Sione. Sione ʻoku ʻikai ke talanoa ia, manako ia ke talanoa e hisitōlia mo e tukuʻau hangē ʻoku manako ki ai ʻa Mātiu, Maʻake, ē, pea mo Luke. Sione talanoa fakalaumālie, meʻa kotoa pē, hangē ko Sione vahe 3. ʻAlu atu ʻa Nikotīmasi. ʻAlu atu ʻa Nikotīmasi mo e ʻuhinga fakakakano, nofo mai ʻa Sīsū, ʻikai Nikotīmasi. Kuo pau pē ke ke fanauʻi foʻou koe mei he Laumālie Māʻoniʻoni, fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Kae lava ke toki mahino kiate koe ʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou fakaʻamu ke fakaaʻu atu, fakaʻamu ke fakatalanoa atu. Kae kehe, ko e moʻoni pē pea mo e fekau ia ko eni fakaʻamu ʻa Sīsū ʻi he veesi 56 ki he veesi 58, ko e keina ko eni ʻo e kakano, pea mo e inu ʻo e toto. Ē? ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ke ʻuhinga kakano. ʻUhinga ʻa Sīsū ko e symbolic, pe ko e ʻuhinga fakaheliaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, hangē naʻa tau fakatalanoa kimuʻa heʻetau ngaahi aka Tohi Tapu kimuʻa. Ko e ʻuhinga e taimi ʻoku tau lau ai ʻa e folofola. ʻUhinga e taimi ʻoku tau fakalaulauloto ai ki heʻene lao, folofola ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻe ako ke tau mo tau tui ki ai, tui ki ai, tui ki heʻene pekia pea mo e toetuʻu. Ko e taimi ʻoku tau kai ai e mā ʻo e moʻui. Taimi ʻoku tau inu ai pea mei he toto ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tapu pea mo ia. Taimi ʻoku fakamaʻa ʻīsope hotau, ʻa ia ko e ʻuhinga fakalaumālie. Ē? ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga fakakakano. Meʻa ia ke fakamahino, hangē ko ʻetau fakatalanoa heʻetau ngaahi ako Tohi Tapu mei kimuʻa. Ko e vaivaiʻanga ia e ngaahi ʻaho ni ʻetau ō mai ke fakaʻuhinga e Tohi Tapu. Tau ō mai ke fakaʻuhinga e Tohi Tapu ʻaki e sio fakakakano, matioʻata fakakakano, ō mai ke fikaʻi fakakakano e Tohi Tapu. ʻIkai. Heʻikai ke tau fetaulaki tautolu mo e moʻoni ʻo e Tohi Tapu. ʻO kapau te tau ō mai mo e matioʻata he laumālie, ke tau fofonga ki he meʻa kotoa he Tohi Tapu ʻaki hotau laumālie. Kiate au, Hangē ko e fakahinohino ē, ʻe mahino leva kia kitautolu. ʻE mahino kia kitautolu e teina e kakano ʻo Sīsū, pea mo e inu hono toto, mo ʻetau nofo maʻu ʻia he ʻEiki, pea mo ʻene nofo maʻu ʻiate kitautolu. ʻO kapau te tau ō mai mo e fofonga ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Kae kehe ko e veesi 56 ia ki he veesi 59. Hoko atu ʻetau talanoa. Veesi 60 ki he veesi 62, pehē hono fakalea. Pea ʻi he fanongo ki ai ha tokolahi ʻo ʻene kau ako naʻa nau pehē, ko e lea fefeka eni. Ko hai ʻe kātaki ke fanongo kiate ia? Veesi 61, pea ʻi he meaʻi ʻe Sīsū ʻi hono finangalo ʻoku hanu ʻe heʻene kau ako ʻi he meʻa ko ia, naʻa ne pehē kiate kinautolu, ʻoku mou tūkia ʻi he meʻa ni koā? Veesi 62, huanoa ʻo ka mou ka siofia ʻa e Fānautama ʻa Tangata ʻoku ne ʻalu hake ki he potu naʻa ne ʻi ai muʻa. Veesi 60 ki he veesi 52 fakamahino mai kia kitautolu hangē naʻa ku fakatalanoa ki ai ʻanenai, naʻe fanongo ki heʻene, ʻoku lau pē eni ʻe Sione ko e kau ako. Matamata ko e ʻuhinga pē eni ki he kau ako ʻe toko 12, pea mo e kakai kehekehe pē naʻa nau ʻosi muimui nautolu kia Sīsū, ke fanongo pea ui pē kinautolu ko e kau ako. Ui kinautolu ko e kau muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea hili ko ē ʻenau fanongo ki he ngaahi lea ko ē, hangē ko ē ke ʻuhi lelei ia mo kinautolu. Ē? Fanongo ki he veesi 60 pehē mai, ko e ngaahi lea fefeka eni ia, pea ʻi honau loto. Pea nau pehē, ko hai ia te ne lava kātaki ke fanongo ki he ngaahi lea ko eni? Ē? Pea ko e fakakaukau eni ʻa kitautolu ʻenau muimui kia Sīsū, talamai ʻe Sīsū, ko e keina e kakano, keina e toto, pea nau tala, ʻikai, ʻoku hangē ʻoku ʻasi mai e ʻata ʻoku nau mā. ʻAsi mai e ʻata ʻoku nau, hangē ʻoku nau fehiʻa ki he lea ʻoku fai ʻe Sīsū, ē? ʻAsi mai e ngaahi ʻata hangē ʻoku nau mā ke sio ʻa e kakai, ē? Naʻe ʻikai toe pē eni ke nau talaange kia Sīsū, ʻai ʻe Sīsū, ʻai mai ha faʻahinga lea ʻe taha, ko e ʻuhinga ʻoku fakamā ʻa e sio ʻa e kakai, ko hai te ne fanongo kiate koe? Ko hai ia ʻoku te ne lava ʻo kai e kakano mo inu e toto, hūfanga he fakatapu? Ē? ʻA ia pē ko hono fakalea ʻe taha, ko e kau ako ko eni mo e kakai ko eni, naʻe teʻeki pē ke mahino kia kinautolu ia e ʻuhinga ʻa Sīsū. Ē? Naʻe teʻeki pē ke mahino kia kinautolu ia, ko e talanoa fakatātā ʻa Sīsū e ʻuhinga ke uho hotau laumālie. Pea ʻoku tau ō mai mo e laumālie, ʻo kapau ko e ō mai pē ia mo e kakano, ʻe hangē pē ia ko e kakai ko eni he ngaahi veesi kimuʻa e vahe 6, talaange ʻe Sīsū, ʻoua te mou ō mai pē ko e kumi pē mā, koloa pē ke mou ō pē ʻo kai e mā ʻo e kakano, mo e mā ʻo e matelie. He ko e mā ē ko ē te mou kai pē kimoutolu pea ʻosi, te mou toe fiekaia pē kimoutolu. Ka mou ō mai ʻo kumi ʻa e mā ʻo e moʻui, he ko au ia e mā ʻo e moʻui. Ē? ʻA ia ʻoku mahino ko e kakai ia ko eni naʻa nau ō pē nautolu ko e foʻi kumi mā pē ia. Kumi pē ha mana ke nau maʻu moʻui mei ai. Pe ko hono fakalea ʻe taha, ko ʻenau ō mai kia Sīsū, ke nau ō mai pē ke maʻu ha meʻa mai, maʻu ha moʻui, maʻu mei ai ha paʻanga, maʻu mei ai ha foʻi mā, mo honau ngaahi fāmili. Ē? ʻA ia ʻoku fehālaaki ia. ʻA ia pea ʻoku, ʻi heʻenau fanongo naʻa ʻikai ke ʻuhi mo kinautolu ia e folofola fai ʻe Sīsū. ʻUhinga ia talamai naʻa nau tuʻu nautolu ʻo ʻalu. Naʻa nau foki nautolu ia. Mavahe nautolu meia Sīsū, mā kinautolu ia. Ē? Pe ko hono fakalea ʻe taha, mahuʻinga ange kakai ia ko eni ia ki he sio ʻa e kakai, sio fakamā Sīsū, ē? Fakamā e sio ʻa e kakai. Mahuʻinga ange kia kinautolu ia e sio ʻa e tangata ʻi he moʻoni ko eni ʻoku haʻu pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou tui au ko e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke malangaʻi he ngaahi ʻaho ni. Tau ō mai ki he ʻEiki. Tau ō mai ki he folofola, ke malangaʻi e folofola. Tau hoko ko koe ke meʻa mai ko e tangata malanga, ko e fefine malanga. Ko ʻetau ō mai ʻo tuʻu e malanga, ko e pea tau tuʻu ʻo taukaveʻi e moʻoni e folofola. Taimi ʻe niʻihi ʻoku tau ō mai tautolu ke tala e moʻoni e folofola, ka ʻoku lahi ange ʻetau mā ʻatautolu ko hotau kaungā fononga, mo hana ʻa e akonaki ia fehālaaki mo kinautolu pea nau ʻalu nautolu ʻikai ke toe ʻi ai haʻaku kakai. Hangē ko mautolu ko eni kau faifekau, kau sētuata, manavasiʻi he malangaʻi e moʻoni e folofola naʻa ʻalu e kakai e siasi, kae ʻikai ke toe fai ha misinale, ke toe maʻu ha paʻanga, mo ha, sio ko e ngaahi meʻa ʻoku hā mai he veesi 6. ʻUhinga naʻe ʻalu e kakai ko eni. Pea hoko mai ki he veesi 61 pea folofola atu ʻa Sīsū. ʻI he meaʻi ʻe Sīsū hono finangalo ʻoku nau hanu ʻene kau ako. Naʻa ne pehē, ʻoku mou tūkia nai he meʻa ni? ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, ko e hā e meʻa ʻoku fihi kia kimoutolu? Ē? ʻOku teʻeki pē ke mahino ko e talu eni mei he veesi 22, fononga mai eni ki he veesi 61 e vahe 6. ʻOku teʻeki pē ke mahino kia kimoutolu ʻa e ʻuhinga atu ko au ʻa e mā ʻo e moʻui. ʻA e ʻuhinga atu ki he keina ʻa hoku kakano pe ko hoku sino, pea mo e inu ʻa hoku taʻataʻa. ʻOku teʻeki pē ke mahino kia kimoutolu ia. Kei nofo pē kimoutolu ia he fakakaukau pē kakano mo e matelie, ʻo hono ʻikai ke taʻemalava. Kuo nau ʻosi fakatalanoa ki muʻa ko e ō mai kiate au, ō mai mei he Tamai. ʻA ia ʻoku talanoa ia ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Talanoa ki he Laumālie ʻo e moʻoni. Ko ʻetau ʻunu mai ki he ʻOtua, ki he ʻOtua mo hotau laumālie. Talanoa ki he palōfita ko Sākalaia, ʻoku ʻikai ke tuʻunga ʻi ha ngū pe he poto pe ʻi ha mafai ʻa e tangata. He tau ō mai ki he ngāue ʻa e siasi, tau ō mai ki he malangaʻi e folofola, ʻikai ke tuʻunga ʻi ha poto ha tangata. Tuʻunga pē ia he Laumālie ʻo e moʻoni, Laumālie Māʻoniʻoni. Meʻa ʻoku kei fihi, meʻa ʻoku pehē atu ʻa Sīsū, folofola atu ʻa Sīsū, ko e hā e meʻa ʻoku mou kei tūkia ai? Mahino ʻoku teʻeki ai ke nau tui, teʻeki ai ke nau fakapapauʻi ʻe kinautolu. Teʻeki ai ke ai ha laumālie ʻiate kinautolu ke nau ʻiloʻi ʻa e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Sīsū. Pea toe pehē atu ʻe Sīsū he veesi 62, kapau ʻoku ʻikai ke mou tui mai kimoutolu ki he tala atu ke keina hoku sino mo inu hoku toto, ko au ʻa e mā ʻo e moʻui, ko au ʻoku ʻalu hifo mei langi, te mou maʻu au ʻo maʻu ʻa e moʻui, ka ko ia te ne maʻu au pe te ne keina hoku sino, te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Kapau teʻeki ke mou tui moutolu ki ai, ʻoku mou mamata ki ai, fēfē ai kapau ʻe ʻalu hake ai fānau ʻo e Tama Tangata, ko e ʻuhinga ke foki hake ʻa Sīsū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻUhinga ke ne hāʻele hake he konga ʻao, hāʻele ki he puleʻanga hēvani, ʻa eni ʻoku kilukilua ki he fakakaukau ʻa e tangata. Fēfē ai ia? Ē? Kapau ʻoku ʻikai ke mou lava ʻo tui hē, fēfē ai ka foki ʻa e fānau Tama Tangata ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ki he puleʻanga ʻoku ʻikai ke misiteli ki ha taha? Ē? Ko e meʻa ia fakamahuʻinga kia kitautolu. Mahuʻinga eni ʻoku ʻata mai e tui. Mahuʻinga eni ʻoku ʻata mai ai ʻetau falala. Ē? Tau ō mai ki he ʻEiki, tau ō mai mo hotau laumālie. Laumālie, ʻoua te tau ō mai ke tau toe kakano. ʻOua te tau ō mai ke poto, mo hotau mafai ke tau ō mai. He ʻikai ke tau ʻuhi tautolu pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Meʻa ʻe hoko te tau tuʻu ʻo ʻalu. Te tau tuʻu ʻo hola. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau ongoʻi tautolu ko e potu kehe pē eni, ʻikai ko e feituʻu tonu eni ia ʻoku tau ʻi ai tautolu. Ē? Ka ʻe hoko atu e veesi 63. Veesi 63, ko e laumālie pē ʻoku ne ngaohi ke moʻui, ko e meʻa ki he kakano ʻoku ʻikai momoʻi ʻaonga ia. ʻE te u toe lau atu, veesi 63, pehē ʻe Sīsū, ko e laumālie pē ʻoku ne ngaohi ke moʻui, ko e meʻa ki he kakano ʻoku ʻikai momoʻi ʻaonga ia. Ko e ngaahi lea kuo fai ʻe au kiate kimoutolu, ko e koto laumālie ia, pea ko e koto moʻui. Sio ange ki he moʻoni ia ʻetau talanoa ko eni, pea ko e folofola totonu pē eni ʻa Sīsū. Moʻoni ena ʻetau talanoa, tā ko e meʻa eni ʻoku kei fihi ki he kau ako ko eni, ki he kakai ko eni kuo nau sītuʻa ʻo ʻalu. Ē, ko e ʻuhinga, nau ō mai pē nautolu ia mo e kakano. Ko e meʻa ki he kakano, talamai ʻe Sīsū, ʻikai ke ʻaonga ia. Ō mai ki he ʻEiki mo e kakano, hala ʻatā ki haʻane ʻaonga ʻana. Ko e ō mai ki he ʻEiki, ō mai mei he laumālie. He ko e laumālie ʻoku ne ngaohi ke moʻui. Ē, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ne ʻafio, ē, pe ko hono fakamatala ʻe taha, pe ko hono fakaʻuhinga ʻe taha. ʻOku hoko mai ʻa Sīsū ia ki hotau loto, ki hotau laumālie. ʻIkai ke hoko mai ʻa Sīsū ia ki hotau kakano. Ē, ke hoko mai ʻa Sīsū ke fakahaofi hotau laumālie. Pea talamai ʻa Fakahā vahe 3 veesi 20, ko eni ʻoku ou tukituki ʻi ho matapā, toʻo, ʻuhinga ke fakaava hotau loto. Pea te u hū atu ʻo kai ʻo mohe, pea te ke kai ʻo mohe. Meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Sīsū ia. Ko e kakano ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula, ko hono ikuʻanga ʻana ko e ʻauha. Ka ko e laumālie, ko e maʻu ai moʻui taʻengata. Ko e koto laumālie ia, pea ko e koto moʻui. Pea ko hono fakamahino ʻe taha, ko ʻetau ō mai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku tau ō mai ʻaki hotau ngaahi laumālie, ke fakaava hotau laumālie, ke hāʻele ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea te ne kai ʻo mohe mo kitautolu, pea te tau kai ʻo mohe mo e ʻEiki ko Sīsū. Pea talamai ko ia te ne keina e kakano, inu e toto, mahuʻinga mālie ia heʻetau fakakaukau fakalaumālie. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga fakakakano, ka ko e ʻuhinga fakalaumālie, taimi te lau ai e folofola, te tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fakalaulauloto ki ai he ʻaho mo e pō, uki ai e folofola, ke lau ai maʻu pē e folofola he fāmili, tautolu ko e fānau ako, youth, kau young couples, feituʻu kotoa pē ʻoku tau ō ki ai, he ngāue, heka mo hoʻo kiʻi Tohi Tapu, maʻu faingamālie ʻo lau. Ko e meʻa ʻoku ui ko e keina ʻo e sino pea mo e inu e toto, ʻuhinga ki ai ʻa Sīsū ki heni. Veesi 64 leva ki he veesi 69, pehē ʻa e fakalea: Ka ʻoku ʻi ai homou niʻihi ʻoku ʻikai ke tui. He naʻe tokameaʻi ʻe Sīsū mei he kamataʻanga ʻa kinautolu ʻoku ʻikai tui, pea mo ia te ne lavakiʻi ia. Veesi 65. Pea ne pehē, ko hono ʻuhinga ia naʻa ku lea kiate kimoutolu ʻo pehē, ʻoku ʻikai lava ʻe ha taha ke haʻu kiate au, ka ʻi hano foaki kiate ia ʻe he Tamai. Sio ki he fakamahino eni. Fakamahino mai ʻe Sīsū, ko e haʻu ʻa e Laumālie, ko hono uho ko e tui. Ko e nāunau ia ke tau ō mai mo ia ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ke tau haʻu tautolu mo e kakano, ko e kakano eni ʻa hotau poto, ʻa hotau mafai, ʻa hotau paʻanga, ʻa ʻetau koloa, ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau maʻu he māmani ko eni, tokua ke tau ō mai mo ia ki he lotu, tau ō mai mo ia ki he ngāue ʻa e siasi, ʻikai ʻaonga ia. ʻAonga, mahalo ʻaonga pē he ngaahi meʻa kehekehe ke langa ʻaki ʻetau ngaahi ngāue he siasi mo, ka ko hono ʻaonga taha pea mo hono mahuʻinga taha ʻetau ō mai mo hotau laumālie, ō mai mo hotau tui. Ko ia ia e fakamakamaka-lohi ʻi he ngāue ʻa e siasi, ʻi he ngāue ʻa e lotu, he malanga ʻa e folofola, fakamakalohi ʻaki ʻa e folofola mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tau keina ʻa e sino ko e inu mo e toto ko ia, ʻa e folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ko ia ia te tau ʻinasi ai ʻa e moʻui ʻoku taʻengata. Pea ʻoku ou tui au ko e moʻoni ia fakaʻamu ke malangaʻi maʻu, ke huhuʻi maʻu pē ia maʻa kitautolu kau malanga, hono malangaʻi ʻa e folofola ko eni. Mahuʻinga maʻu pē ʻetau ō mai he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e laumālie ʻoku tukulolo, ʻilo kitautolu ko e angahala, ʻilo kita kita ko e angahala kitautolu. Tau fakaʻatā hotau laumālie, tali ʻene folofola, tali ʻene folofola, inumia ia pea mo kai mo inu mei hotau ngaahi laumālie, ka tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Taimi ʻoku tau kai mo inu ai mei he folofola ʻa e ʻOtua, tau hanga leva ʻo mālohi hotau sino. Hangē pē ko ʻetau maʻu e meʻatokoni. Mālohi e ngaahi ongoʻanga hotau sino. Lava leva ke tau ʻā ʻo ʻilo e feinga e fili. Lava leva ke tau ʻā ʻo ʻilo e feinga mai e tēvolo. Haʻu e lau mo e ngaahi lea kovi mo e ngaahi hā fua ʻoku te ʻilo kita ai ʻo he kuo ʻosi makalohi hoto laumālie ʻo kita ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Ē? Te ʻilo kita e hala, pea te mamaʻo mei ai. Te ʻilo kita ʻoku lea ki ai e Saame, ʻa e nofoʻanga ʻo haʻa manuki, mavahe kita mei ai. Talanoa e ngaahi folofola he ngaahi Saame, fakamahino ʻoua ʻe pikoʻi hotau ʻulu. Taimi ʻoku tau fai kovinānite mo tau nofo ai he ʻEiki ko Sīsū, ʻoua toe pikoʻi. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoua te tau toe mavahe mei ai. Nofo maʻu ʻi he ʻEiki. Nofo maʻu ʻi heʻene folofola ʻaki ʻa e laumālie. Ko e ō mai ki he kakano ko ʻete fai hake pē ha ʻaho, ko ʻene kau poʻuli pē ha ʻaho, mavahe kita. Ko ʻene fai atu pē ha siasi ia, te nofo siasi, ko e toʻo pē hoto lakanga kita, mapaki au. Ē, ko e meʻa ia ko ē ʻe hoko ko ē mo e ō mai mo e kakano ki he ngāue ʻa e ʻEiki. Ko e ō mai mo e laumālie, ʻoku ʻi ai e faʻa kātaki, ʻoku ʻi ai e ʻofa, ʻoku ʻi ai e tukulolo, ʻoku ʻi ai e mahino kiate au, ʻoku ou nofo pē au ki lalo, fakaʻakiʻakimui. Ko e lau moʻoni ia ʻo e laumālie, meʻa ia naʻe feinga ʻa Sīsū ke fakamahino ki he kau ako ko eni. Veesi 6 noa ki hono 7. Pea ʻi he meʻa ko ia naʻe foki ha tokolahi ʻo ʻene kau ako, ʻo ʻikai te nau kei ō fano mo ia. Veesi 67. Ko ia naʻe pehē ai ʻe Sīsū ki he kau 12, Ka ʻikai te mou fie ō mo kimoutolu ʻo? Hangē naʻa ku fakatalanoa ki ai, naʻe talamai naʻe foki e tokolahi ʻa e kakai pē naʻe ui ko e kau ako ʻa Sīsū. Talamai naʻa nau foki nautolu. ʻA ia, hangē ko e fakatalanoa, mahalo naʻa nau mā tokua nautolu ia ke sio e kakai ki he faʻahinga folofola fai ʻe honau taki, he ʻEiki ko Sīsū. Mā nautolu he sio e kakai. Hangē ko e fakatalanoa ki ai, lahi ʻetau ō fai ʻo talaki, lahi ange ʻetau momou ʻe tautolu he talaki e folofola ko e ʻuhinga ko e sio e kakai, ka ʻoku ʻikai ke tau lea tautolu ki he moʻoni. Toutou ofongi he ngaahi ʻaho ni, ʻetau ō ki he ngaahi lotu mo e ngaahi malanga, hangē ʻoku tau ʻaʻapa ke malangaʻi ʻa e totonu mo e moʻoni e folofola, ka ko e ʻuhinga foki e faʻunga e lotu ʻoku tau ʻi ai, naʻa toe toʻo ʻete kiʻi vahe, pe toe toʻo ʻete lakanga, pe te toʻo hoto mafai. Ka ke ko e folofola e ʻaho ni, ʻe talamai, tuʻu maʻu, tau malangaʻi ʻa e moʻoni e folofola. Pe te tau taukaeʻi ai kitautolu, pe tuku hifo ai kitautolu, kae kehe ʻoku tau tuʻu maʻu ʻi he moʻoni e folofola, tau tuʻu maʻu pē mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea talaange ʻe Sīsū, kau ako, ko e ʻuhinga eni ki he toko 12. Ē? Manatuʻi ko e talanoa ko eni naʻe ʻi ai pē mo e kau ako kehekehe ʻa Sīsū, ka naʻa nau ʻalu nautolu, ko e toko 12 naʻe pehē atu ʻe Sīsū, ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke mou ō ai kimoutolu? Ē? ʻIkai ke mou kaungā ō ai mo kimoutolu, he ʻuhinga te pehē ke mou tui mo kimoutolu. Ē, ko e veesi 68 leva mo e veesi 69. Pea tali ai ki ai ʻe Saimone Pita, ʻEiki, te mau ʻalu kia hai? ʻOku ʻiate koe ʻa e ngaahi lea ʻo e moʻui taʻengata. Veesi 69, pea kuo loa ʻemau tui ʻo mau ʻilo ko koe ia, ʻa e tokotaha tapu ʻo e ʻOtua. Mālie, ʻa ia ko e meimei ko e uho eni mo e tefito eni e kiʻi pupunga veesi ko eni. Veesi 68 mo e veesi 69. Talaange, kau ako, hā e meʻa ʻoku ʻikai ke mou ō ai mo e kakai ko ē? ʻA e kakai ko ena ʻoku taʻetui. ʻA e kakai ko ena ʻoku ō mai mo e kakano. ʻA e kakai ko ena ʻoku ō mai pē ke koloa, pē ke maʻu ha mā, pē ke kai ke fiu hono kakano. Hā e meʻa ʻoku ʻikai ke mou ō ai mo ia? ʻA ia ko e tali ena ʻa Pita fakafofonga e toko 12. ʻEiki, te mau toe ō nai kia hai? Ko koe ia ʻoku ʻi ai e lea ʻo e moʻui taʻengata. Hangē ko e fakatalanoa ki ai, ko Sīsū ia e moʻui taʻengata. Kuo ʻosi tui mautolu Sīsū, ko e kau ako, mau tui kimautolu, pea ʻoku mau ʻilo ʻe mautolu Ko koe ia e tokotaha tapu ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e akonaki lelei, pea ko e tefitoʻanga ia e fekau ko ē, ke ofongi kitautolu, ke tau hangē pē ko e kau ako, ko Pita pea mo e kau ako. Ē? Sītuʻa e kakai ia pea mei he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ngaahi ʻikai ke mahino kinautolu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka tau tuʻu maʻu ʻi heʻetau tui. Mo ʻetau ō mai mo hotau laumālie, tau ʻilo, ko e ʻEiki ia, ko Sīsū Kalaisi, ko e Mīsaia ia. Ko ia ʻoku ʻi ai e lea e moʻui taʻengata. Ko ia ʻoku ʻi ai e mā e moʻui. Ko Sīsū eni e mā ʻoku ʻalu hifo mei langi. Ko ia te u laukau ʻaki ai. Ko ia te u ʻalu mo lalanga ʻaki ʻa e taʻataʻa ne tafea he funga ʻakau. Kuo u tui ki ai. Nofo ki ai ʻeku moʻui, ʻa e moʻui hoku laumālie. ʻO fai ai ʻeku fononga mei taimi ʻe aʻusia ʻitāniti ʻoku fononga ki ai. Fakamāʻopoʻopo leva ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni. Fakamahino kiate kitautolu, ko Sīsū eni e mā e moʻui. Manatuʻi, ko ʻetau ʻunuʻunu mai ki he ngāue ko eni. ʻUnuʻunu mai mo e folofola, ki he folofola ʻa e ʻOtua. Tau ʻunuʻunu mai ki he ngāue siasi. Tau ʻunuʻunu mai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fiemaʻu ke tau ō mai ʻaki e laumālie. Fakatalatala e ngaahi masioʻata ʻo e kakano, mo e ngaahi matelie ʻo e māmani ko eni, heʻikai ke tau ʻuhi tautolu ai mo Sīsū. ʻUhinga ena sītuʻa e kakai ko hono ʻalu, he ʻoku nau ō mai kinautolu e kakano. Ko ʻetau ō mai kia Sīsū, tau ō mai ki he laumālie. Tau ʻilo ko e angahala kitautolu. Kae fakainu kitautolu mei he vai ola e moʻui, ko e taʻataʻa ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafafanga kitautolu ʻa e mā e moʻui, ko e sino ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e mā ko ia, pea ko e taʻataʻa ko ia, ko e folofola ia ʻa e ʻOtua ʻoku tau maʻu he ʻaho ni. Lau ia, fakaongo ia ki heʻetau moʻui, fakaʻaonga ia heʻetau moʻui, fai ʻaki ʻetau fononga mei taimi ke tau aʻusia ʻitāniti ʻoku tau fononga ki ai. Meʻa te u fakaʻamu ke malangaʻi he konga ko eni, kaungā Kalisitiane, kaungā malanga, ʻe fakamahino ke, ko e fakaʻuhinga e Tohi Tapu. Ke tau fakaʻuhinga ki he masioʻata e Laumālie Māʻoniʻoni. He kapau te tau ō mai mo e fofonga e kakano, mo e fofonga e tangata, ko e kakano lau kia Paula iku ia ki he ʻauha. Ka tau ō mai mo e fofonga hotau laumālie, iku ia ʻo maʻu e moʻui taʻengata, ʻe mahino kiate kitautolu ʻa e Tohi Tapu. Hangē ko e ngaahi ʻīsiu ʻoku lele takai holo hotau fonua ni, talamai tokua he faʻahinga ē ko e kiʻi kau Kalisitiane. Talamai ʻoku tau tuʻu hake kitautolu he ngaahi ʻaho ni ko e ngaahi huhu, ko e kolona vailasi, ko e ngaahi meʻa ia ʻoku hoko ia, ʻe hū fakahū e angahala kia kitautolu. Sio, ʻo fakamahino mai pē he folofola, ʻikai. Ko e fakakaukau ia e kakano, fakakaukau fakamatelie ia. Ka ʻoku tau ʻuhinga mai ko e meʻa ko ē, ko e folofola ia, ko e meʻa ia ʻa laumālie. Ko e angahala ko ē ʻoku talanoa mo e manu fekai ʻoku talanoa ki ai ʻa e tohi Fakahā ia, ʻoku talanoa ki ai e folofola he kuonga fakaʻosi, ʻoku ʻuhinga ia ki he angahala ʻe huhu ki hotau laumālie. ʻOku ʻikai ko e huhu ki hotau, ʻo tautolu e huhu, ke tau maʻu, maluʻi kitautolu, pea fakahaofi kitautolu mei he mahaki, fanga fakatapu, fakamāmani lahi e kolona vailasi. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane kākunga ʻana ia ki he moʻui hotau laumālie. Ko e moʻui hotau laumālie, ko ʻetau tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tau tui ki heʻene folofola. ʻA ia ko e hangē ko e fakatalanoa, ko e fehālaaki ia ʻetau fakaʻuhinga Tohi Tapu, ʻo kapau te tau haʻu mo e fakaʻuhinga e tangata, fakaʻuhinga e kakano, mo e matelie ʻa māmani, heʻikai pē ke tau fetaulaki kitautolu mo e moʻoni e Tohi Tapu. Tohi Tapu, tau ʻunuʻunu mai ki he laumālie ʻoku anga fakatōkilalo, laumālie ʻo e ʻofa, laumālie ʻo e tukulolo, laumālie ʻoku uho ʻaki e tui, kae tau ʻinasi ʻi he mataʻikoloa e folofola. Manatuʻi, ko e mā e moʻui ko Sīsū Kalaisi ia. Tau lea fakataha pē pea mo Pita he ʻaho ni, Sīsū, ʻoku ʻikai ke mau toe hola nai ki hai. Ke mau toe hola nai ki hai. Ke mau toe sītuʻa hangē ko e kakai ko ē. Ke mau toe ō ki hai. Ko koe ia ʻoku ʻi ai e lea e moʻui taʻengata. Ngaohi ʻemau tui ke mau tui kiate koe Sīsū. Ko koe ia e mā e moʻui. Ko koe, ko ʻetau talaloto ia. Meʻa ʻoku fakaʻamu ke tau malangaʻi he veesi ko eni, ke sītuʻa e kakai e siasi ʻoku nau tui ʻaki honau laumālie. Ko Sīsū pē ʻa e Mīsaia, ko Sīsū ʻa e mā e moʻui, ko Sīsū pē te tau maʻu ai ʻa e moʻui ʻoku taʻengata. Pea ʻoku ou tui ko e akonaki lelei ia kiate kitautolu, tauange ʻoku tokoni ʻetau kinikini ʻa e kiʻi potu folofola ko eni, ʻa e kiʻi ngaahi veesi ko eni, ʻaonga ki hono malangaʻi, ʻaonga kitautolu ki he moʻui hotau laumālie, pea ʻoku uho pē ki he moʻui hotau laumālie, ke fakamahino kiate kitautolu. Tau ʻunuʻunu mai ki he ngāue ʻa e ʻEiki. Kau faifekau, kau sētuata, kau malanga. Kapau ke pole ki he malanga, te tau ō mai pē ko e pole malanga, tau sio ʻoku ʻi ai hano ngaahi melie, ʻoku ʻi ai hano ngaahi kato, ʻoku ʻi ai hano ngaahi sila, ʻikai, fehālaaki, tonu ke tau kau tautolu mo e kakai ko eni ʻoku sītuʻa ʻo ʻalu. Tau ʻunuʻunu mai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau ʻunuʻunu mai mo e moʻui hotau laumālie. Moʻui hotau laumālie, tuku atu ke tau keina hono sino pea tau inu hono toto, hūfanga he fakatapu, te tau maʻu ai ʻa e moʻui ʻoku taʻengata. ʻAki e hā? Lau e folofola, lau ʻo faʻa lotu maʻu pē, uki ʻa e lau folofola he loto fale ʻo e fāmili, uki maʻu pē kitautolu, tau fakalaulauloto pē ki heʻene folofola, ʻaho mo e pō, fai ai ʻetau fononga mei taimi ke aʻusia ʻitāniti ʻoku tau fononga ki ai. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau lotu ke tāpuekina kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai ki he polokalama Taʻo Pē Mo Koe Sīsū he ʻaho ni, tāpuekina e folofola he ʻaho ni, ʻofongi ʻaki kimautolu e kau malanga, kau akonaki, ke mau ō ʻo talaki ʻa e folofola, fakamahino ko ʻemau ō mai kiate koe Sīsū mo e laumālie ʻoku tui, laumālie ko ē ʻoku tatau ia mo e moʻui taʻengata, ʻoua te mau ō mai ʻaki e kakano, ko e kakano ʻoku iku ia ke ʻauha, ka ko homau laumālie ke mau ō mai ʻo mahino kiate kimautolu ʻa e folofola ʻoku ke fakaʻamu ke tō, pea mo e tenga ʻo e folofola ke tō ki homau laumālie ke tupu pea fua, ka mau maʻu ai ʻo aʻusia e moʻui taʻengata. Tāpuekina kinautolu kotoa pē ʻoku nau meʻa mai ki he polokalama ni, tāpuekina e folofola he ʻaho ni, siʻi kau malanga, kau akonaki, kau faifekau, kau sētuata, kinautolu kotoa pē ʻoku nau meʻa mai ki he polokalama ni, tāpuekina mo e folofola, ʻofongi ʻaki ʻemau moʻui, ke fai ʻemau fononga, pea mau ʻilo fakapapau, pea mau tui pē ki he ʻAfio, ko koe ia Sīsū ʻoku ʻi ai ʻa e lea moʻui taʻengata, ko koe ia Sīsū ʻa e mā ʻoku ʻalu hifo mei langi, ko koe pē ia te mau maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, tuʻa ʻofa atu.